non seulement vous connaissez nous-mêmes comme militants politiques, cap goumé pour pays, cap goumé pour permettre un changement dans le pays, réellement, surtout pour les gens qui battent, les gens qui ont tout. Je dis à la moi-même, je ne peux pas me marcher dans la machine. Bon groupe assassin, criminel, sans faire les lois. Non seulement qui parle normalement, je ne dis pas qui parle le professeur là, les gens à part qui battent, je dis à la même macaro. Pendant ma terre, les gens qui les Dessalines, mettre Dessalines, il est dans des Patrick Saint-Hilmé. Je dis là, maintenant, je dis là, commissaire du gouvernement pour responsabilité. Je dis là, un groupe criminel, ne sont pas professeur encore, c'est un groupe criminel, même Jacques vivant ensemble. Je ne vais pas là non seulement à fermer l'école, il y a des mêmes missions à vivre ensemble. Je dis là, vous avez dit que ça, je dis là, son professeur, et puis lui-même, je dis là, agit. Tant que c'est gang, je dis gang a fermé l'hôpital, a fermé un paquet de bagages, mais je dis là, les professeurs a fermé l'école publique. Je dis là, on a demandé qui mission ça. Est-ce que mission ça c'est pour non seulement c'est pour voisins à travail, est-ce que c'est pour la bourgeoisie à travail? Je pense que je dis là, les gars, pas l'école publique est ouverte. Je dis là, nous sommes montés 77 fois, il faut que le lycée est ouvert, lundi c'est. Et nous-mêmes, nous avons beaucoup de parents qui accompagnent nous dans la bataille là, parce que la bataille là, pas camper. Je dis ça fait nous camper sous Papa Dessalines. Nous camper pour demander le force pour nous gouverner, parce que nous ne pouvons pas faire bac. Parce que je dis, nous sommes commissaires du gouvernement pour responsabilité. On sait que organisation criminelle, il y a des criminels, d'autres, des banditistes. De permettre que je dis là, il agit comme syndicaliste. Moi, je dis que pas qu'un syndicaliste, c'est des criminels, des banditistes. Des chefs de gang qui agissent comme organisation. Ça fait nous demander, commissaire du gouvernement, pour responsabilité. Il faut que l'école publique est ouverte. Il faut permettre que normalement, professeur qui fait abandon, ministre Augustin, révoquer. Et directeur, ensemble de directeurs dans le département, je t'ai pour responsabilité pour permettre que le professeur qui fait abandon, et puis permettre que vous mettez dehors. Non seulement, c'est parce que nous avons demandé. Si vous êtes dans le lycée, il faut qu'il y ait l'école. Il ne faut pas mettre que c'est dans le quartier populaire au sorti. C'est dans le quartier populaire au sorti. C'est même je dis à la qui dit au professeur, c'est grâce à l'école publique qui fait comme professeur. C'est grâce à l'école publique qui fait mon aujourd'hui à la. Parce que vous avez même chose pour ISO. Vous avez même chose pour Antilabli. Vous avez même chose pour l'homme sans jour. Vous avez là, vous pas capable de mettre que mission, la République dominicaine à Barokom, au colonne bouche à sortir à Barokom, pour permettre que vous fermez le lycée. Mais moi, beaucoup bon Mac. Je dis à la Mac, c'est non seulement c'est pas Saint-Hilmé qui veut assassiner, qui ont certains chefs gang qui Dessalines. Qui est Saint-Hilmé? Patrick Saint-Hilmé qui ont syndicat dans le fait ferré. Et je dis à la, nous demandons au commissaire du gouvernement pour que les agit vite. Pour certains c'est pas, ils agissent, il y a pour passer, ces syndicalistes, menti, c'est des criminels d'autres, des bandits, des chefs de gang, je dis là, il faut que le département en paix. Parce qu'il n'est pas possible, je dis là, pour que l'école publique qui fonctionne, qui forme mon pays, je dis pour fermer. Éclairci, est-ce que nous avons un pile coup? Ah, nous avons un pile coup. Je dis là, qui laisse ça fait? Je dis, il fait un mercredi soir pour lever jeudi de 8h. Et ça fait nous demander. Commissaire du gouvernement pour responsabilité, ça va faire. Lundi, nous parlons complète. Tous les syndicalistes qu'on a là, attaquer nous et pas seulement attaquer. De l'autre, nous qui pas capable, je dis qui pas de responsable de micro, qui faut avec tout. T'as demandé pour le corps. Non, nous pas fait. Et nous continuons la bataille là. Nous continuons la bataille là. Faut que l'école publique est ouverte. Oui, moi, puis pour nous marcher, parce que je dis là, m'a fait travail peuple là, et je ne pas abandonner le travail peuple là. Je dis là, nous pour camper, nous n'avons pas camper pour l'école lycée ouvert. Je dis là, vous pas dire. J'aimerais vous l'hôpital. Nous déjà vos certificats médicaux pour permettre que nous toujours là, l'ensemble de gens qui participent pour assassiner. Pour nous porter plainte à vous, arrêtez. Je dis là, bon certains yo Patrick Saint-Hilmé, bon professeur de mettre des salines, je dis là, ça va les mettre des salines, son chef de gang. Cap agit en mettre. Oui, son chef de gang. Je dis là, combattre, tant que c'est professeur menti, c'est pas professeur capable. C'est pas nombre de combien? Il y a un nombre de 4. Je dis là, mais qui zone ça passe? Mais qui zone? On peut Samari ça fait. Il était la journée? Non, bon 7-8 heures. Il y a bonne affection. Il y a bonne affection et nous-mêmes tous ces peuples là qui prennent bonne affection.
c'est le peuple là qui va chercher professeur qui va abandonner pour faire affection. Affection a plus mal. Affection a plus mal parce que parents vont prendre professeur qui va abandonner la taille. Et nous parlons prendre la justice parce que je dis taxe peuple là, pas normalement c'est lui qui pour permettre il cap barrer. Mais professeur dit comme ça, un ministère pas payé yo. En pile quand il a demandé un petit l'argent en plus, c'est pour ça que tu as campé l'école la ville verte. Il pas qu'à quand je dis là, moi nous sommes de mois de mai. Nous payons au mois de mai. Pas de vendredi qui se passe à combien on a yo ta tout yo te gen tout peuple la te fait photo yo te mette au son ligne yo te dit non BH comme que t'a touché. Mais nous demandons normalement moun sa yo qui dit bon affection. Qui ça reproche? Qui ça reproche qui fait d'arriver faire agression? Je dis là, c'est parce que yo pas veut l'école peuple là ouvrir, yo pas veut normalement pour bagarre. Yo pas veut ce là, il demande moi-même, on va avoir un choc qui veut grandir sur le monde. Parlez-nous, ça passe. Moi, je dis nous ça sincèrement. Moi, j'ai 51 ans. Je bâtis mon petit. Je ne vais pas mener dans le bâton. Qu'est-ce qui va gabon? Qu'est-ce qui va gabon? Je ne vais pas mener dans le professionnel là. Je ne vais pas mener. Yo mène nous dans le bâton. Je ne vais pas mener dans le monde. De qui ça te mène? Bon, il faut combinaison. Il faut combinaison pour le bâton. Tu m'as laissé dans le monde. Là, qui ça te mène? Qui ça te mène là? Oui. Ou si on te mène dans un bagage, c'est un combinaison qui ça y est. Je vais vite me donner pour le président. Comment dire le 7 mars ou le Ok. Moi-même, je dis à me revendiquer. Parce que moi-même, visage, c'est passeport. Je ne peux pas figurer devant la presse, devant le monde, pour que je suis. Bon, je vais mettre job, je vais mettre l'organisation, je vais faire travail pour nous. On y va bâtir, on va bâtir. Mais Foudier dans la ville là, oui? Moi-même, non. Ça, c'est Michel qu'on a ça Foudier. Qui est ça? Ah, ok, c'est Villevert qui te mène en bas? Oui, il te mène en bas. Non, qui ça le mène? Non, nous avons un rassemblement, Foudier le président, pour nous régler les villes. Mais qui avantage moi-même? Mais Foudier président? Je vais mettre ma soin, je vais mettre les villes. Qui ça veut dire que tu joué le Foudier de film président? Non, pour un travail, ou à bout. Non, mon chef, peut-être là, qu'on a ces caméras, on va garonne même, pas de ma soin. Ça va demander, pour les gens qui te mettent ça, pas utiliser le monde. Pour faire pas trop plaisir. Avec dit Gilles Verret, je vais passer. Oui, mais passer, il va utiliser le monde, il va pas trop plaisir. Qui ça, jusqu'on y a, qui ça aurait Oui, reproché? utiliser, il va le payer même. Qui ça aurait reproché Villevert? Il va le payer parce que on ne va pas profiter pour aller à l'étranger. Qui ça aurait reproché Mais ou même Villevert? si vous ne pas te mettre maillot, pas te faire rien, Oui. est-ce qu'on pas juger nécessaire, c'est à cause que vous ne pas te mettre maillot, pas te faire de visage qui fait au bas bon rien? Bravo, menti, pour que on pas comme meilleur demain. On va continuer gros goût. On va parler de ça. Mais il est parler de ça, non? Et où? A dit que on fait mentir Villevert? Non, mon cher, monsieur Kabak moral. Malgré le président venu là, ou pas le président. Pas qu'on avait le président, non. Moi, je suis président, mais je suis Michel. Villevert, vous promettez mon travail. Là, vous quoi de nombre de signes. Nous l'avons toujours. Nous l'avons toujours. Sous nos Villevert, tout le monde est monté. Est-ce qu'on pourrait Villevert lui-même jouer? Nous ne pouvons pas, ça c'est lui. Ça, c'est lui. Mais jusqu'à là, c'est battre militant beaucoup gagner. Militant pour un coup pour gagner aussi. Non, mais dernier mot, c'est pour Michel dédommager mon conseil de verre. Il va. Il dédommager. Je parle de professeur, mais je parle Oui, sortement des professeurs qu'on a. Sortement des professeurs qu'on a. Je dis là, nous avons demandé pour parents pour responsabilité. Nous avons demandé pour ensemble d'organisations pour responsabilité. Parce que là, l'école fermée, l'école là, c'est l'école publique qui toute force là, oui. Je dis c'est l'école publique c'est qui force là. Ou est-ce que vous venez de mon ghetto, sur le cité du peuple, Samarie, tout le reste de l'école. C'est dans le quartier populaire sorti. Je finis l'école, je dis là, parents pas de cop.
puis aller dans le collège. Et ça fait nous demander, il faut que lycée ouvre les lycées. Et il faut que le ministre Augustin, nous responsabilité, j'ai été dit là, de pour professeur pas venir qui fait mono, mettez dehors. Vilver, on regarde ça. À quel bousou ou dit professeur bon en pile affection dans et nous garder tout bon pour ouvrir gagner un match. Je dis encore retourner devant pour la presse pour continuer dire même bagaille que professeur encore une fois pas accepté ensemble avec. Est-ce que ou pas peur l'autre fois encore si professeur t'a croisé avant cette fois ci sont l'autre bagaille travail. Non, je dis cette fois-ci que normalement nous déjà revendiquer Mounio, nous déjà connaît Mounio qu'après ça, je dis là nous demander commissaire du gouvernement pour responsabilité. Disposition c'est des trucs là, hein? Disposition je dis à disposition nous prenons dans chemin la justice là. Nous prenons dans chemin côté qui est là. Et je dis là, c'est ça fait nous demander peuple là défendre-nous. Défendre-nous parce que l'école